चीनी बुबागारा बीर विक्रम किशोर माणिक्य बाहादुर देबरमनी তিনি তংথক আচেমা সালো হাস্তেনি যত লোকরত্ন শিবাইতে খাচ্ছামান ইয়াফার Balakin hambai cini media persons na sungkene cini perbusing isora edisi village ni bising laijak cini pokra kuduloki bodeni development bin nukungo wadi pamprio bogalai junggal khai tongga wani joknaga mangga cini bobagra ni badina rogai kana bini badani sal haiban jokna rogo বিভিন্ন সামুঙ্গ এনগেজমেন্ট নংনাই abni bangai jukini sikang bisalo khairika bini nukungo belaino jungjalo boklaija wati pantiga matujaya bin cari kroni tongo jela teburi kroni masa kai rohor kabin location kerei ingkai bo bipel ekjon poribar bini nok ekdom hamia ingkai bono sikang rogo bo kebo bono nok rok ni kuno scheme rok ni bagai bono kuno initiative na hari dia bagai botini nok mai angai toka buska misalo jung sakbai tong jaman saktu banai ge belai khari tuto haibano cini bubagrani badeni salo kisita bohor tupurpano khakjama mani chotu hinai jong kisita cini je chuktei cini bisin tike khokja khoni chobalai tini bin nukungo kisa bin nukungrok kijing bichi rona jong kisa maintenance khairga hambai kaki no tini oro sabo chuba chu khaipai tini raja ta koto tin raja do chuba chu khaita no ang to wate hijaga tom thana jaga kuri ko tam kuri ana ke ba chuba chu khai kuri tin raja chuba chu khaita tam chuba chu khaipai bro I ko no rok tim rok ibu chuba chu kata hambai puileno hambai sini media person sono song tini 26 asram bari constituency tipra mothaningai sini is singisora eba purbo singisora 1 নম্বর wato
sini cakrajuk podini deborma bini nukungo bini nok kepla eba nok khamia abo chung khanawi sini chung bini nukungo bono hin kabangma pairi mephano bini je tuli thangjak dutono tuli kaisabang kaham kurai a tuli rungno chung kisa tui chung tuli paiya kana tini bin tuli rok chung kisa thepaka te je khamasa chung khaika abo pulina chung khanama chung ango sini pulana sini bubagra eba sini ha bubagra no chung balakhe hambaya puru bini asima salno rugoi chung tini o suba chung khamango chung bono rang puisa dimi bin bumungoi chung tini sini tangnai gorib eba sugya nukuno chung suba chung khana chung tini ro phaijaka chung tini ro phai manjaka sini khoi zonal khoi district zonal ni chairman sini borong rang bisu deborma tei phai manjaka sini asrambari habis asrambari block committee ni vice president sini borong rang subul singh tei phai manjaka block committee ni member sini borong rang Manoranjan Deborma tei phai manjaka sini agri standing committee ni committee member sini borong rang Dasopon Deborma tei phai manjaka sini district committee ni committee member sini borong rang Dinesh sini Rapitis tei sini Mama Utkolsong tei sini senior sini Da Prosanto tei block committee ni member sini borong rang Kuntusong pemunga tunggu sung tini oro je mansak sung je suksak sung tini sini bubagarani asamani salorugo sung tini oro kisa sipa sok khana hin khaika. Bye. Krishna.